siis mina olen Lauri ja ma olen tulnud täna siia Weekend Festivalil selleks, et küsida inimeste käest siuksed natuke itsisid küsimusi ja minu esimene video, kus ma küsisin kõikide meeste käest siin platsil, mis on nende jaoks parim pickup line festivalil. Mis on sinu jaoks festivalil kõige-kõige parem pickup line ever üldse? Ma ei saa absoluutselt küsimusest aru praegu. Pickup line on see vaata lause, millega sa lähed naistele peale, tuud esimese lause. Kõige parem, ma arvan, et ma suudan paremad välja mõelda, aga mis mul praegu kohe meelde tuleb, on see, et ma kutsun siit Lauriks, aga sina võid mind välja kutsuda. Aga see on päris hea. Te võite kutsuda mind tuletõrjujaks, sest kui ma tulen, siis kõik on kuum ja kui ma lahkun, siis kõik on märg. Kõige parem festivali pickup line on Joo tüdruk, lähme tantsima. Ja toimib? Ma arvan, et siia maani pop, jah. Kümnest mitu saab? No, minu kogemus ütleb umbes kuskil 3. Kas sa randa jalutama võitsid minna? Mis on sinu jaoks kõige parem festivali pickup line? Ma ei kasuta pickup line üldse. Miks sa ei kasuta? Ma ei tea, liiga basic. Kurat, ma ei teagi. Kõndiks viinaga ringi ja küsiks, kas pealekat on. Aitäh sulle! Tundub nagu selline hea mõte esimene, aga... Läheks vaatama, kuulema muusikat, nagu siin peal tuleks ja teeks tantsu. Ma ei oskagi öelda neid... Mina tean. Läheme sinu juurde või minu juurde. Kõige lihtsam. Ja toimib alati? Alati. Ma olen kuulnud, et see otse ütlemine pidi mõlema niimoodi 10-st nagu 3 tükki pidi ikka jopama. Jaa, aga tal neid 3 ongi. Kas sa oled prügi? Kas ma mitsin su välja küll? Kui keegi küsib suitsu ja mul on viimased 2 suitsu, siis ta ütleb, aga sul pärast pole. Kas ma ütlen, et mul pärast oled sina? Ai, päris hea, väga hea. Istu mulle näkku ja ma söön ja ma tee sinu südamesse. Opadii, see on päris julge, jah. Ja mis on sinul kõige parem? Mul pole veel mõeldud. Ei ole veel mõeldud? Aega on. Aga ma annan sulle väiksi vihje, sul on taskus kindlasti nüüdi telefon. Kindlasti. Googelda best pickup line ever ja on sul olemas see. Muidugi. Aga aitäh teile poisid, nautige festivali ja ärge tehke midagi sellist, mille pärast teile emal peaks teie pärast häbi olema, eks ole?